Mark chapter 14 verses 10 to 11 khou tei the, kum sa e. Ziap ruhna kanei pang khou kazauhmei Judas Iskariot tei Jisu ta tinim khang kachu khang amuh daihmei nunc daeng thangc tat kan the. Kaniw mi tei chu pwkhou neihla the, kumna kakhang syan tii khang latryan swlou the, khoutei kata tinim khang kadaw chamei kamei phu thau the, twna sa e. Matthew tuang account ta zauc e tha dingka tamruh twna sa puni, Matthew 26 khou ta. Kumna sei tuang episode khou hei, Jisu Khrista ta thau tei mi tuang episode ta re, Passover mo khou, or ramh ngai tha Jisu Khrista ta nim zay nimei mo khou. Kumna sei Judas Iskariot ta pat kanmei hei, reymei khou Jisu Khrista ta zuan tu khang, kaneimei khou kakhang gaengmei laatow khang. Kumna tat pat kanmei hei tingsaengzaeng hei tat pat kan the Judas Iskariot hei. Kamei ngalan guang dam mak khe, kalunglai guang dam mak khe, tat pat kan the. Kumna zauc duri tu tha, Judas Iskariot hei Jisu Khrista lev tingkum kathumh kapaek dau hei tan cham pu the, kaziap the. Jisu Khrista tuang pary kingtow the, Jisu Khrista tuang taanv daihmei tang kingtow how the. Jisu Khrista tuang ringh bam tuang cham, Ravguangc tuang guang kandih tuang cham tei kamei chu the. Kummei ki thu, Judas hei kalungning khou khatsi laalou ti mang khwan the twmei lwm e. Lakhang ta sana, Jisu rui samei ta, reymei khou Ravguangc tuang guang kandih khatni katuang chumhmei ta phu o. Kummei tha mi kaguay hei nang khang tiilou puni de, twna sa bammei kummei tuang lat chiam ta Judas hei kalungning khou laalou ti mang khwan the twmei lwm e. Ringh bam tuang cham gaymei, Ravguangc tuang guang kandih tuang cham ta kalungning khou laalou tu tha Judas hei kum swlak ni tuang khang e twmei lwm e. Gay the. Sa gay khou thu nai e. Ke asei Judas tuang pary khou rui na, aniu tuang panty khou ni apply sw zauc kho twna ning e. Kumna aniu khou ni Judas kummei Christian peyna nai bam tini, naina ni bam e twna sa kho, sa sim nga sa kho. Syandui syalan khang ta lunghlou lana, bumaengh tuang panty khang ta khatni kadatlou makmei tuang Judas kumna. Judas hei corruption khou gutmei pu the. Kum twna kamei hei ziap nunc tuang, khatni kaniw disciples nunc tuang syan bag phungmei pu the. Treasurer the kaniw tuang group tuang. Kumna hei tuang syan bag khou tei kakhang gaeng khatni kamei sw rap rap the twna Bible khou rui than ti tina sa the. Kumna aniu ni Christian sw bam pun sini corruption khou peyna guat bammei nai tu ni, guatna bammei ni nai e. Akai khou ni the, thowkai khou ni the. Corruption khou rui na syan lou guang lana, extortion khou rui na syan lou guang lana, kakai kasam duanna bammei, kapanty kasimna bammei. Hei na ram nga, siranmei khou sa khou, ravkai hang tithe offering phungc guang bammei peyna nai e. Judas rui na katuang dingka tamruh khou tei rui na sat pat lana, Poubauhmei khang the twna ravkai khou syan offering tithe tiilou twna Ravguangc neihla bam e, neihla bam palak e. Judas kalam khang sa di tha, kalunglai, kalung niw lang a, regret sw lang a, remorse nai lana kamei hei syan han kan e. Matthew 27 na zauc di tha. Aniu thu, lou laki remorse swmei tuang ni mak, regret swmei tuang ni mak, guilty swmei tuang ni mak, piu lwm, piu zu zuna piu lwm hei di the. Kandihmei lulung hei di kin lou, aniu thu kumna tat lwm, excuse lou lwm twna lwm makmei peyna Christian nai e. Thowkai khou ni, akai khou ni. Asei Judas tuang panty khou rui na lesson lou kho twmei ki thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat khou ta samei ta kumna Mark chapter 8 verse 36 khou ta, mi tuang kandih hei nang tuang sw laki, nang tuang bumaengh hei mang kan e tha, nang khang tabui gaengmei nai ni cho tw e. Aniu tuang panty khatni asei aniu rana chaeng zauc lana, matat zauc lana, Judas tuang panty kumna lung bam tini ai ni, akai kakhunmei ni, thowkai kakhunmei ni, heikumna lung bam khwan ni tha, asei aniu Judas tuang panty rui lesson lou kho twmei ki thu, bumaengh panty rui na nthuk e, hakchaeng tuang panty khang suang twmei ta aniu sei amuh ri kho. Aniu kandih khou lungc a bam sini, bumaengh tuang panty khang ta amuh ri kho. Kandih tuang ramgay ta aniu sung, aniu tuang sw khwan sini, aniu tuang bumaengh panty amaan kan e thu, tabui gaengmei nai ni cho twmei ta aniu sei aniu rana matat lana, question sw lana, meditate sw lana, Judas tuang panty khou rui na aniu lesson daihna lou kho twna sei kariaklou pui tuang the. Kumna lungc ngam khang, nchumhmei tuang panty khou swna lungc ngam khang, tabui tabui bam khou tana bam puni, nchumhmei khou aniu lungc ngam khang, Ravguangc tuang suaihiam zauzian ruina meic mathiuna ruc khou tiilou tan tan pu di tho twna kumna khamhna salouna rui kan ni the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam dai ni tiiloumei sw di tho, thuanc ku the.